E tātou e, ko te iwi Māori e. Tū mai ngā mokopuna, kia mau ki tō tātou reo. Hei oranga mō te iwi Māori e. Tū mai ngā rangatahi, kia mau ki tō tātou reo. Hei oranga mō te iwi Māori e. Hei oranga mō te iwi Māori e. Tēnā koutou. E taku tūngane e Jessie, tēnā rawa atu koe mō tō reo waiti, ā, mō tō tuku, ā, i tō waiata i tēnei pō, tēnā anō koe. E te iwi, e te whānau, kua kīhi ā, te wāhanga ki ngā karahipi tohu paetahi ā, mō tēnei pō, otirā mō tēnei tau, te tau 2022. Ā, mokori anō kia rere a mihi ki a koutou katoa, ā, i tono karahipi, otirā e mihi tonu ana ki ā koutou nui, ki ā koutou rahi, ki ā koutou wehi me ā koutou whakamataku i te rangi. Tēnā koutou katoa. Anei e mihi nei ki a koutou katoa i ngā mihi maioha a māua otirā te kaupapa ki a koutou. Kia tahuri ināianei ki tēnei wāhanga hou kia whakanuia ai ngā manu pīrere kua tahuri ki ngā mahi ā-rehe, ki ngā mahi ā-ringa raupā. I whakaarahia ngā karahipi He Ringa Raupā hei hāpai i ngā mokopuna i puta mai i te kōhanga reo kia uru atu ki ngā akoranga mahi ā-ringa, ā, e whai pūkenga ana, e mahi ana i roto i te umanga whai tohu. 10 katoa ngā karahipi, ā, ka taea, otirā he 1,000 tāra te wāriu o ia karahipi kei te wātea ki ngā manu pīrere. Ā, heoi anō e te whānau, kia mōhio mai koutou, tokotoru anake ā, ngā kaitono o tēnei tau, nā reira, mehemea e mātaki ana koe i tēnei pāhotanga mataora, ā, he tangata, he ākonga koe o tētahi kaupapa hangahanga, tēnā, tukuna mai ā koutou tono a tērā tau, ā, i te mea, 10 katoa ngā karahipi ka taea e koutou katoa. Nā reira, ā, koutou te tokotoru i tono karahipi mai, me whakanuia ka tika. Nā reira e te whānau, ā, kia kotahi atu tātou ā, ki tā tātou ā, manu pīrere, ringa raupā, ā, tuatahi mō te pō nei, ā, āe tika ana, ko ia tētahi o te tokotoru tapu, ā, kua ūhia ki tēnei ā, karahipi hou, ā, ki a Logan Puru Peri. Nā, kia mōhio mai koutou e te whānau, kāre a Logan i whai wā ki te tuku kiriata mai, heoi anō, kei te pai tēnā, ā, i te mea kei au ētahi kōrero mōna. Nā reira, Logan Puruperi, ā, tuatahi ake e mihi nui ana ki a koe, mōu i whakawhiwhia ki tēnei karahipi, ā, otirā mōu e kawe nei i te reo, i ngā tikanga me te ahurea Māori ki roto o ō mahi hangahanga. He raukura a Logan o Te Kōhanga Reo o Hūmārie, ā, koira tana ingoa hou i mua tonu i te panonitanga o te ingoa, ā, ko Te Kōhanga Reo o Tūmatauenga, ā, te ingoa o, te kōhanga, o, o taua kōhanga reo. Nā, i kura a Logan ki taua kōhanga mai te tau 2003, tae noa atu ki te tau 2008, ā, tēnei kōhanga he mea noho atu i Takanini, atu ā, i te tonga o Tāmaki Makaurau. Mutu ana ā, wana tau i te kōhanga reo, ka whakawhiti atu a Logan ki te Kura Māori o Ngā Tapuwae, kura ai, ā, ināianei ko ia tētahi o ngā kai he aha, tētahi o ngā ākonga, ā, e whai ana i te tohu ā, tuhi tohutohu e kī ana ko te Signage Manufacturer and Retailer at Total Signage Solutions Limited. Nā reira e Logan, ā, e te huia kaimanawa, tēnei te mihi ake nei, tēnei te maioha atu nei ki a koe mō wō mahi kaha, ā, mō tō autaia me tō maia. Tēnā rawa atu koe. Ā, tēnā kia tahuri, ā, tātou ki te kaiwhakawhiwhi tuarua, ā, ki a koe e te uri o Ngāti Kahungunu, o Wairoa, o Te Wairoa, Hōpūpū, Hōngenengene, Mātangirau, hoki, koira hoki tō awa rangatira. He raukura tēnei manu pīrere o Te Kōhanga Reo o Te Wānanga Whare Tapere o Tākitimu, ā, he ringa whero, he ringa raupā ko Sunny Marsh, a kōrua ko Matua Kore Hook, kei a kōrua te wā. Kia ora, Sunny Marsh tōku ingoa, e 17 ōku pakeke. Ā, ko Ngongotā te maunga, ko Itinea te awa, ko Te Arawa te waka, ko Te Arawa te iwi. Um, and e kōrero e pā ana au ki te kōhanga reo me tōku mahi. I started off at kōhanga reo, Ngā Pihi o Te Purupuru Pai, kōhanga reo in Auckland. Yeah, that's where I learned everything I know, basically. Learned how to speak Māori, learned all the tikanga and everything. And after that, I had started at Boys High in Year 9, Aotearoa Boys High in Year 9. I was there for three years, did a bit of woodwork. Um, year 11, I decided school wasn't really for me, and I knew I liked my woodwork class and I liked being outdoors. So after that, I had started my um, bricklaying apprenticeship with my father. And yeah, so I'm in my second year of that. I like it because we're outdoors, we're doing lots of hard work, get to uh, meet a lot of new people, get to see a lot of cool flash houses. Yeah, thank you. Ko Matua Kore Karamana Pikorangi Hook toku ingoa, ā, nō Kahungunu ahau. I haere au ki Te Kōanga Reo o Te Wānanga Whare Tāpere o Tākitimu. Ā, ko Orangi te maunga, ko Waipatu te marae, rātou ko raua ko Whakakī tōku marae, ā, ko Wairoa Hōpūpū Hōnengenenge Mātangirau tōku awa, ā, ko Kahungunu te iwi, ā, ko Ngāti Hine me Ngāti Hinepū aku hapū, ā, ko Matua tōku pāpā, ā, ko Heke tōku māmā. The reason I got into building was probably because um, I was very practical. Uh, I like to do things with my hands. I like a challenge. I love how my work is different every day. The whole aspect about building, I think, is is a challenge itself because there's always different parts or stages in a build from the very beginning that that gives you a challenge that you never you never know what's going to happen next. And I think that that's another good and great reason I love to be in the building industry because um, I think everyone needs a builder. Everyone needs a roof over their head. Hika, kei ngā tuku matawhānui o Kahungunu, kei ngā ringa whero, ā, ki ēnei mahi ringa raupā, ā, mō koutou ā, i kaha ā, whakatō, ā, whakaū hoki ā, i te kōrero e mea ana tamaiti ākona i te kōhanga reo, tū ana ki te ao, tau ana, tēnei te mihi ake nei. Nā koutou i tānekaha ai ā, te tū a ngā raukura o te kōhanga reo ki roto i ngā mahi ā-rehe, ki roto i ngā mahi hangahanga, ā, otirā nā koutou hoki i mana ai te kōrero, ā, i whakataukītia e, e Aunty Cathy Dewes, e, e Whaea Cathy Dewes, me raupā aku ringa e ao ai aku wawata. Nā reira, ā, e aku raukura, e aku manu pīrere, e aku manu huia tūrae, tēnei te mihi nei, tēnei te maioha atu nei. Ā, kua, kua, kua waimarie tātou i te pō nei, ā, e hika mā, kua tae mai tētahi o ngā toki o te ao, ā, hanga ā, whare, hanga rori, ā, whakatū, ā, whakarite ā, i tana rohe, ā, ki te kōrero ā, ki a māua, otirā, ā, hei whakarongo ā-taringa, hei kai ā-taringa mā koutou. Ā, ko, mā, ko māua ka waimarie i te pō nei, ā, mō ngā hirahira ā, o te ao ringa raupā. Āe rawa atu. He uri, ā, he uri tēnei manuhiri o Te Tairāwhiti, ā, ko ia hoki te tumu whakarae mō te kamupene o Tairāwhiti Construction. Nā reira, e te iwi, ā, tēnā pōhiritia mai tā tātou manuhiri tuatahi o te pō, ā, mihi mai ki a Haba Kaiwai. Ā, tēnā koe Haba, kei te pēhea koe i te pō nei? Oh, kei te pai ahau tēnei pō. Kia ora koutou. Rawe. Tēnā Haba, um, let us know, let everyone know, who are you, where are you from, and what your mahi is. Okay, kia ora. Um, ko Katarina Kaiwai tōku ingoa. Um, oh, sorry, uh, aroha mai ko Haba rānei. Um, uh, nō Te Tairāwhiti ahau, um, nō Ngāti Porou me Rongomaiwahine, um, koira uh, oku iwi. Um, I live in Tairāwhiti and I've got a business, um, I own my own business, which is Tairāwhiti Contractors, and we are based up um, on the coast. So our yard is in Ruatoria, but we service everything from Pōtaka to Gisborne and beyond. Awesome. Amazing. Amazing. What are, now, what are some of the positives and challenges of um, one, owning your own company, and two, being based rurally? Um, as you said, you were based in Ruatoria, the yard is based in Ruatoria. What are some of the positives and challenges of being based in such a rural area? Yeah, I. Um, the positives um, are definitely whānau. Um, the challenges are living rurally. So um, with that comes the logistics of, you know, we don't have Mitre 10, we don't have Bunnings um, up here. So when things, um, you know, you really have to think outside the square and you have to be um, resilient and um, be creative to be able to logistically um, um, not survive, but I'd say to um, be logistically efficient um, up here. But um, yeah, um, I think with Tairāwhiti, because of where we are based um, and the type of in infrastructure and roads and lands that we do live on, um, comes with a really resilient people, and um, which is really a special thing. Uh, yeah, it is a special thing up here. Yeah, absolutely. I mean, Raniera and I are both um, from the East Coast, so we can totally relate. And I think resilient is the perfect word um, to describe the coast. We are very resilient people. Um, so yeah, thank you for that. Hey, how about, um, you know, Ngāti Porou women are known for being of a certain ilk. And um, I'd, I, I'd be interested to hear, um, you know, being a, a wahine Māori uh, from the coast, trailblazing uh, in a primarily male-dominated um, space. Um, what's that like for you? And I guess, um, what does the future look like um, in this space for wahine Māori? Yeah. Um, yeah, I was fortunate enough that when I started um, my civil journey, um, that I was surrounded by a lot of, um, like, so I was surrounded by, they were all male. Uh, we worked out of Te Puia Springs Depot, and they had all come from the Waiapu County Council days, and wow. they were very versatile in what they could do. So um, nowadays you'd find that people are in kind of set crews, so you'll have like a stabilising crew, um, you'd have a cyclic crew which does road maintenance. Um, you're very sort of streamlined. Whereas back then, um, because they were with the Waiapu County Council and everything, they did everything. So they did stabilising, they did dig outs, they did road maintenance, they attended all sorts of um, emergency events with um, slips, under slips. Um, so I was fortunate enough when I started back then that I was on the tail end of, of those ones. Um, and I didn't have the same um, barriers. Um, and I think because, because a lot of them were my uncles and that, and because I was good with paperwork and that, they were like, girl, do our paperwork. If you can do our paperwork, then we'll let you have a tutu on the machines. Or if they were desperate, they were like, girl, drive that truck. And I'm like, I don't know how to. And they were like, well, it's just like driving a car. And they would just dump me in the middle of nowhere and drive off, and I'd have to figure out and get to where I needed to go to. So, um, yeah, I was quite fortunate in that aspect, and I think um, I have been into other um, organisations and other regions where it hasn't been, um, it wasn't accepted to start off with, um, especially with females. And it's um, funny now um, when I look back in hindsight um, that they people do look at you and they think to you to like they look at me and they're like one you're a lady and two mm. you're Māori and they kind of look at you like what do you know but as soon as they mm. ask you a question and you ramble off they are very very surprised obviously not in Tairāwhiti anymore because they're used to me um, yeah. but other places and um, yeah so that has been pretty cool and then I've like, yeah, kind of got into this journey. I've worked on other contracts outside of the region, and I've become an ultimate ambassador for women in infrastructure. And I will say the awesome thing is that the mindset of a lot of places is changing, and they are getting to the point of accommodating females, and they can see what females are absolutely capable of. I love that. I love that you mentioned that you were just chucked in there. I'm sure, you know, ko ngā Māori katoa tēnā e noho ahu whenua ana, tuawhenua ana. I'm sure that's every Māori who has ever lived rurally. To learn something, you sort of just got to get in there and do it, and you're made to get in there and do it. Another thing I loved is how you mentioned, you know, there are so many that assume that, you know, wahine Māori aren't able to lead and wahine Māori aren't supposed to know things. And I think one thing that the women on the coast do so well, because I guess talking from experience, is we are able to educate people only by using our mouths. I'm sure my nannies and my aunties would use another word and not educating, but I think it's educating. So Haba, thank you so much. And one more question. It's the 40 years of Kohanga Reo. What do you foresee in the future for Kohanga Reo and working together with spaces like the one you're in right now? Yeah, I think with the latest flood event that we've just had up on the coast, and the amount of kohanga reo that were affected with, one, the tamariki trying to get to kohanga, because that is the everyday normality, and that was disrupted, and it was also disrupted for their parents, because a lot of them and the kaiako and the kaiawhina and all of that, they were it sort of put in some sort of disruption for them as well. And with the kind of emergency response program that happened, it brought out a lot of, you know, I will tell you, there were a lot of kohanga, ex-kohanga tamariki that helped to open the roads, but also, you know, with trades, there are a lot more females that are coming through the ranks of going through building trades that were able to assist kohanga with, you know, where they had been brought up and where they had been nurtured and everything. They were able to give back in expertise and for free advice and services back to the kohanga where they had pretty much been instilled with everything from. So that was really neat, and it's really good when you've come from that background and you're able to give that back once you're older and, you know, you've got your own business or you're pumping in whatever specialty that you have, and you can connect it back to the kohanga and you can give back. So I think that with the latest flood event that we had up here, that was something really cool. And it was cool too for the, like I know the ones that at D9 and that we're reaching out for to a lot of kohanga whānau that they knew who had been in those sorts of places, that they could rely on those, or they could tap into those ex-kohanga tamariki to help out. So yeah, I'm hoping that, you know, out of all of this, that, you know, the with the kohanga students and tamariki and all of that, they, you know, do well, because there are a lot that have done well, and that they will give back to where they came from and where they were nurtured. Amazing. Rawe rawa atu. Tēnā koe Hava, e mihi ana ki a koe, kua whai wāhi ki tēnei pō a tātou. Mauri ora! Tēnā koe Hava. Ka kite! Ka kite. Kia tahuri atu tātou ināianei e te iwi ki tētahi waiata, a o tātou puāwai, a, raukura o te kaupapa ki a Te Āwhina, a, kei te tonga e whanga ana, a, hei a, kīnaki i ngā kōrero ā-hapa, a, ka mutu hei taura here ki tā tātou wāhanga tuatoru o te pō nei. Tēnā koutou. mātahi o te tau, te kohinga whetū i te ao. Ranginui, e pīataata mai ana, whakaataata i te rangi, e tohu ana i te tau Māori e. Te mātahi o te tau, te kohinga whetū i te ao. Ranginui, e pīataata mai ana, whakaataata i te rangi, e tohu ana i te tau Māori e. Matariki, Matariki, e ara e. Kāti tēnā koutou, kia manawanui mai e te whānau, kia tahuri atu tātou ināianei ki ā, tā tātou ā, wāhanga ā, e whai, atu, whai ake nei. Ko te, ā, ko te whakanui i ngā kaiwhiwhi o ngā karahipi tohu paerunga. Nā, kei roto i tēnei wāhanga ko te hunga kua tutuki i a rātou ā, wā rātou tohu paetahi, engari e whai ana i ngā taumata tāhū paerunga, pōkai pae, paerunga, ā, tiwhikete rānei. Nā, kia mōhio mai koutou, e whā katoa ngā karahipi hei tuku ā, ki tēnei wāhanga mō ia tau, ā, aroha mai mō te tau 2022, ā, ko te uara he 15,000 ā, tāra mō ia karahipi. Kāti, kua waimarie rawa atu tātou i te pō nei, inā hoki kua tae mai ētahi o ngā manu pīrere kua whakawhiwhia ki e whai nei i ō rāua tohu paerunga ki te kōrero mō ā rātou mahi i roto i te whare wānanga me ā rātou, ō rātou mahara ki te wā i a rāua i te kōhanga reo. Nā reira, e te whānau, ā, tēnā, mihia, ā, ngā manu pīrere e whai ake nei, ā, ko Arapera Tangaere rāua ko Ngāhuia Kawau. Tēnā kōrua e te, ā, e ngā māreikura o ngā tohu paerunga, ā, tēnā kōrua i tā kōrua piri tata mai ki a māua ko Rānira i te pō nei, otirā, ā, ki te whakawaha i ā kōrua mana, i ā kōrua mahara, ā, me wā kōrua reka, me wā kōrua mahi. Ā, tēnā rawa atu kōrua. Ā, kia mōhio noa kōrua, ā, ka whiua e māua ko Rāniera ngā pātai, ko tā kōrua, ā, he whakautu, ā, kia ngāwari hoki te kōrero. Heoi anō, ā, ka tīmata pea ki a koe ngā hui, ā, tēnā, ā, whakamōhio mai ko wai koe, nō hea koe, he aha hoki te tohu paerunga e whai nei koe. Tēnā tātou e te whānau. Ko Ngā Hui a Hinearoha Kawau tōku ingoa. He uri tēnei nō roto mai i a Wanganui. Heoi, he uri mokopuna o Ngāti Apa, o Ngāti Tūwharetoa, o Te Āti Haunui a Pāpārangi. He hononga whakapapa hoki ōku ki a Ngāti Whakaue, Te Whakatōhea a Ngā Rauru Kītahi. I tēnei tau, kei te noho au ki te tohu o te Pae Tāhu Whakaakoranga i raro i te maru o Te Wānanga o Raukawa. Tēnā koutou. Rawe. Rawe rawa atu. Tēnā koe. A, ka tahuri ake ki a koe, a, e Arapera, tēnā kōrero mai, ko wai koe, nō hea koe, ā, he aha hoki a, te tohu paerunga e whai nei koe? Mauri ora e te, e te whānau, tēnā hoki kōrua e hāpai ana i tēnei o ā tātou kaupapa i tēnei pō, otirā ki a koe hoki e ngā huia. Ko Arapera Tangaere ahau, he uri tēnei nō Te Tai Rāwhiti, nō Te Arawa waka, Ngāti Raukawa me Kāi Tahu. He manu pīrere nō Te Kōhanga Reo o Te Awhireinga, he raukura nō ngā kura kaupapa Māori o Maungawhau, Te Ara Whānui me ngā mokopuna. Uh, ko te tohu e whai ana e, aha, e au um, ki tā Te Kunenga ki Pūrehuroa taha, arā ko Massey University. Uh, ko te tohu um, e hāngai ana ki uh, te kaupapa o te kōhanga reo ki te taha Tama Ariki, arā ko Korowai Mokopuna te ingoa. Ka Kāti a tuahine mā, uh, tēnei e mihi ake nei, uh, Whakaaro ana au ki te 40 tau o te kaupapa, ā, ka mutu ko, kua āhua aua atu te wā o kōrua i te kōhanga reo, engari ētahi o kōrua maharatanga pea, ā, ki aua rā, ā, ētahi o ngā āhuatanga pea i ū i roto i a kōrua, i, i mānawa ki roto i a kōrua i te kōhanga reo, e eke nei kōrua i roto i te ao. Tīmata ki a koe, Ngāhuia. Okay. Mōku ake, um, i te mea nā taku whānau ake te kōhanga reo i, i, um, i whakatū um, ki tō mātou kāinga ake ki konei, um, ki Egmont Street, ki Wanganui. Um, nā reira, ko taku māma, taku kaiako, ko aku waene, ko um, ana tuahine, ana, ana teina. Um, nā reira, he kōhanga reo whānau tō mātou. Um, kua moe te kōhanga i nāianei, heoi um, e koke tonu ana i ngā āhuatanga o te kōhanga reo kei um, roto mai te tari o Aotea taku māmā e noho ana, e mahi ana. Mm. Um, ko au hoki tēnā, ko aku tamariki, kua, uh, kua haere atu ki te kōhanga reo, nā reira um, e haere tonu ana taua ara um, hei whakarauora i tō tātou reo, um, hei, he ara whakamua mō ngā um, mō te āpōpō, mō, mō aku tamariki, mō aku mokopuna hei taua wā. Um, ko te reo um, me ngā akoranga um, huhua o taua wā um, e mau tonu ana ki te whatumanawa. Ai, koia. Nā, e Arapera, uh, rongonui tēnei ingoa Arapera Tangaere i roto i te kaupapa. Uh, nō reira, e āhua uh, pūtu nui hei whakakī māu. Ka hoi anō ō maharatanga uh, ōu i te kōhanga reo uh, me ngā taonga i whāngaihia ki a koe. Uh, rerekē katoa um, taku kōhanga reo ki tā ngā huia. Uh, i tipu tāone tēnei, mm. uh, nō reira he, he rerekē katoa te tipu o te tāone ki tā te kāinga. Um, heoi, uh, e mihi ana ki aku kaipoipoi, aku kaiwhāngai. Um, mm. koi, koira te tūāpapa o taku tipuranga i roto i tēnei o ā tātou kaupapa, ā, nō reira, um, e mihi ana ka tika ki te kōhanga reo, otirā ki te kura kaupapa, te wharekura. Um, aku maharatanga mō te kōhanga reo, um, he wāhi um, kaha mō te waiata, ka mātou ki te waiata, ki te tākaro, um, maumahara ahau ki taku wā tuatahi um, i taea e au te, te oho, um, nā te mea he tuakana ahau. So, koira pea tētahi o ngā maharatanga uh, kua titi ki taku ngākau. Taua um, uh, noho oho. Ahi ahi. Ai, rawe, rawe rawa atu. Tēnā kōrua. Otirā, um, e mōhio ana, e tino mātau ana tātou katoa, tēnei ao o te kōhanga reo, otirā, piki ake ki te kura kaupapa Māori me te wharekura, he ao haumaru. E noho haumaru ana te tamaiti i roto tonu i tōna ahurea. Kāre e pāngia ana e ngā, e ngā rākau a te Pākehā, kāre e pāngia ana e ngā āhuatanga manene i waho atu i ngā kēti o tō āhuru mōwai. Nā reira, he aha ki a kōrua tētahi painga me tētahi pierenuku o te kura ki te whare wānanga whai muri mai i tō puta i te kōhanga reo otirā i ngā kura kaupapa Māori? Hmm. Um, i te, oh, he raukura kōhanga reo ahau, he raukura anō o te kura kaupapa, heoi i taku wā kāre um, he wharekura i tēnei o ngā takiwā, mm. Nā reira i haere atu au ki te kura au, aunoa, um, ki reira ako ai. Um, heoi, ka koke, uh, um, koke tonu ki te whare wānanga, um, i waimarie au ki te noho ki te tohu um, Te Aho Tātairangi, nā reira he rumakina, kua rumakina anō te reo. Um, ko te, ehara i te mea he nuku anō, engari he reanga anō. um, te whare wānanga ki te kura kaupapa, um, i te mea uh, kāri eke i au taua wāhanga o te kura tuarua ki te reo Māori. Um, engari nā taku whānau au i uh, akiaki um, ki tēnā taha kia māmā ki taku rere ki te ware wānanga. Heoi, um, ko te āhuatanga he ra, rahi, he rahi, he rahi a Te Kūnenga ki Pūrehuroa. Um, i tēnei wau anake pea um, i pēnei te, i te kura kaupapa he, he tokoiti noa iho mātou, um, nā reira ka puta ki te ao whānui, koina pea tētehi o ngā pierenuku heoi um, i whai hoa hou, um, i, ai, kua, um, ko Te Papaioea i kāinga rua mōku i taua wā. Um, mm. Engari, e, koina noa pea. Mm. Pēhea koe Arapera? Pēhea, he aha pea tētahi painga, tētahi pierenuku o te, o te kura ki te whare wānanga, ā, mutu ana tō puta i te kōhanga reo? Um, ko tāku, um, ko, ko te painga o te noho um, haumaru i roto i, i te kaupapa nei, um, ko te noho ā-whānau um, me taua poipoi um, mai taku whānautanga ki nāianei tonu, um, e kore taua um, āhuatanga e um, motu, uh, ka noho hono ki ngā āhuatanga o te kōhanga reo, te kura kaupapa me te wharekura. Um, nō reira, koira tētahi o ngā tino painga. Um, ko tētahi o ngā um, pierenuku, um, ko taku kore hiahia pea te, te peka atu ki, ki ngā, um, ki ngā, uh, uh, ngā wāhi um, rite tonu ki, oh, ki ngā, um, uh, ngā ki ngā whare wānanga um, tauiwi. um, mm. Ehara i te mea, um, yeah, ki aku nei whakaaro, um, nā taku tipu um, i roto i te kaupapa, he rerekē katoa ngā whakaaro mm. o, um, o tauiwi ki a Ngāi Māori, um, nō reira i āhua tohe taku ngākau ki um, ngā āhuatanga o, o, o tauiwi. So, i hiahia noho pūmau ki te ao, um, o, ki ngā āhuatanga o, o Ngāi Māori. Heoi, um, ko uh, nā, tēnei o ngā kaupapa um, ahau i poipoi ki roto i um, ngā mahi o Te Kunenga ki Pūrehuroa. So, koinei taku um, peka tuatahi atu ki, ki um, ngā whare wānanga Pākehā. Um, he rerekē, um, he maha ngā ai, he maha ngā taumahatanga o, o um, ngā whare wānanga Pākehā. Heoi, he, he kaha hoki rātou te poipoi i tā mātou rōpū. Um, he, he tauiwi katoa, oh, te nuinga o ā mātou kaiako he nō whenua kē, heoi, ko te āhua nei i tipu Māori, um, he rite rātou ki ā mātou kaiako o te kura. Ka kaha poipoi i tā mm. mātou rōpū, ka kaha tautoko, ka kaha tiaki i a mātou um, i roto i te um, uh, i roto i uh, Korowai Mokopuna. Yeah, so, kua, kua noho tau ahau i roto i Taua whare wānanga i tēnei wā. Taua whare wānanga, āe. Tēnā koe. Uh, mo, mo te āhua, ko kōrua pea te tauira o tēnei mea te angitu uh, mō ngā reanga haere ake nei, he aha pea uh, a kōrua kupu uh, ki uh, ngā manu pīrere, ki ngā raukura e whakaaro nei ki te uh, piki i ngā taumata uh, i tua atu o te tohu paetahi, ā, ka mutu ki ngā taumata o te ao angitu mātauranga. He aha ā kōrua kupu ki a rātou? Ā, ki te tikina atu i tētehi o ngā whakatauki nō te kāinga nei, ā, he ao, he ao āpōpō, he ao tea, ā, ko tāna e, e whakatenatena, e akiaki i um, te tangata kia whaia i tāna e hiahia ai. um, kia whanake ake, uh, koinā tāku ki aku tamariki o te kura, uh, kia kaua e noho um, ki te taumata ōrite ia te wā, me whanake ake kia eke, kia eke anō. Āe, nō reira koinā um, aku kupu akiaki ki te hunga e whakarongo mai ana. Tēnā tātou. Uh, ko tāku, um, whāia te ara e tika ana māu, um, kia eke ki tāu e hiahia ana um, hei painga mō tō whānau, tō hapū, otirā mō te, te katoa. Kia ora. Ka rawe, tēnā kōrua uh, e aku manukura, uh, e aku manu whititua, uh, kōrua e eke nei i ngā karamatamata o angitu, kōrua e rere nei i ngā paewai katoa o te rangi. Uh, tēnā kōrua, tēnā kōrua i tā kōrua kaha, a otirā i tā kōrua whakatinana hoki i te mana wahine. Ahau nei he mea i, i, i whakatipuria ahau e ngā wahine kaha a, katoa. A, i Hoani Waititi, i te kāinga i Tokomaru, a, otirā i te whārua o Ruātoki. Nā reira, tēnei mea te mana wahine, a, me te kaha o te wahine he mea nui ki au. A, anei kōrua e whakatinana nei a, i taua kīanga i tēnei rā. Nā reira, a, tēnā kōrua, a, Kia kaha, kia kaha tonu a i a i tā kōrua whai i te mātauranga. Ngā mihi nui. Tēnā kōrua. Kāti, tēnā kōrua. Nā, e te whānau, kia mōhio mai kōrua a koutou, e, he rua anō ngā manu pīrere i whakawhiwhia ki tētahi tohu, a, karahipi tohu paerunga. Heoi anō, kāre rāua e whai wā ki te tae mai i te rangi nei, heoi anō, Kei a māua ko Rāniera ngā kōrero mō tēnei tokorua rawe rawa atu. Nā reira, Rāniera, ka whiua te rākau ki a koe. Kāti, e tika ana kia whakanui i a Bailey Lacey Rāmeka, nō Te Kōhanga Reo o Pukeroa, o Ruawhata, he raukura hoki o Te Kura Kaupapa Māori o Te Koutu. Kei tana tau tuaono, tuaono, tuaono! I te whare wānanga o Tākau, e pāti ana, ana, Kia aroha mai, ā, kei te whai ia i te tohu tākuta. Ā, nō reira, taua momo tohu, ā, tākuta, ā, hauora nei, ā, he ara roa, ā, i taua ao. Ā, ko tana hiahia, ā, kia oti rawa, ā, aua mahi, ā, kia eke ia ki te taumata o te poka tangata, surgery, nō reira, ā, he, he ao, ā, ehara i te mea he ao Māori, engari māna tērā ao e whakamāori, e mihi ana ki a koe, Bailey. Mm. A, kua, kua whakamāori, a, e tika ana tā Rāniera, māna anō taua ao e whakamāori, me te aha kua timata kē i a ia tēnei a, ao te whakamāori, ne? A, kua mea mai a Bailey, a, kotahi anō te tau a, ki a ia, mutu ana tana tau whakamutunga i te whare wānanga, ka hoki ia ki te kāinga ki Rotorua mahi ai, mō tana whānau, ā, mō te iwi, otirā mō te iwi Māori whānui. E, ā, he kaha nō te rōpū, ā, nō ngā ākonga o, o Te Whare Wānanga o Ōtepoti, ā, te whakakuhu i ngā āhuatanga Māori ki tēnei, ā, ki ēnei mahi rongoa, ki ēnei, ā, ki ēnei mahi hauora. Ā, inā rā, ā, ko tā rātou he whakarite i tētahi wiki e tino aro ai rātou ki ngā kupu Māori, ā, mō ngā kupu Pākehā, ā, o ngā, o ngā rawa ka whakamahia e rātou. Otirā, he mea tuku e Bailey i te reo, ā, ki wana kaimahi, ki wana kaiako, hei whakaāhuru anō i te whānau ki roto i te reo Māori. Nā, nā reira, ā, Bailey, tēnā rawa atu koe, me tō kaha hoki, ā, e kite hoki ana au kua oti kē i a koe ngā tau e rima, ā, i te kura hauora. Ā, mea rawa ake kua kuhu anō koe, ā, ki te, ki te ako i ngā āhuatanga o te surgery, o te medicine, ā, kua ono tau. Ā, nā reira, kia kaha tonu koe, ā, me te aha e mōhio tonu ana ahau, ā, otirā mātou, ā, ka taea e koe, ka taea e koe ngā mea katoa, ki te pirangi koe, ā, ka taea e koe ngā mea katoa. Heoi anō e te whānau, kotahi anō ā, te kaiwhiwhi karahipi tohu paerunga hei kōrerotanga mā māua ko Rānira i te pō nei, ko Hinemoana Tautari tēnā. Nā, he, ā, he raukura a Hinemoana nō Te Kōhanga Reo o Whirinaki atu i Te Tai Tokerau, he raukura hoki ia o Te Kura Kaupapa Māori o Te Tonga o Hokianga. Nā, ā, tētahi o ngā, ā, ākonga tohu paerua, ā, ka kitea e tātou a te pō nei, he, he raukura hoki ia o te kura o te tonga o Hokianga. Otirā, ā, e, kua uru a Hinemoana Tautari ki tana Graduate Diploma in Secondary Teaching. Nā reira, kei te pirangi ia ki te whakaako tamariki, otirā ki te whāngote i te wai a te kākahi ki ā tātou rangatahi. Hinemoana Tautari, tēnā koe. Tēnā rawa atu koe. Nā reira, te āhua nei, ā, kua, kua rite tā tātou, kua rite mai a Jesse, me pērā pea te kōrero, kua tino, kua tino manawaroa tā Jesse tatari, kia mutu tā māua pahupahu, nā reira, e te tungāne e Jesse, kei a koe te wā. Kia ora rā e te iwi kia hoki anō tātou ki ngā kōrero mō te pae tuku waka, otirā i te whare manaaki a Te Rō, a Piripi Pīru i Te Rō, me tana karanga e mea ana, Tuere! Tuere! Tūieiei! Tūieiei! Tuere! Tuere! Tūeiei! Tūieiei! Anei tana waiata rotarota. Te reke me te ruku a te rō. Te reke me te ruku a te rō whaka ika ika. Te reke moko miti tara peke tu peke peke tu peke. He ngāngara ko maka peke he pepeke peta ka peta peta. Te rō whaka ika ika te reke me te ruku a te rō. Te reke me te ruku a te rō. Ai, te reke me te ruku a te rō. Kia whakī. Tuere, tuere. Te manu whakarere hua whakangahau i a tātou i te pō nei. Engari e hika mā, kia kūnuku atu tātou ki tā tātou tihi o te maunga i te pō nei, ki te tokorua nei, hei whakakōrero mā rāua i te tohu paerua. Ā, ko ēnei karahiku tohu paerua, ā, he tautoko i ngā manu pīrere e whai ana i te ara o te mātauranga, ā, e 2000 tāra te uara o ēnei karahiku, ā, ka tukuna e mātou ia te tau. Ā, nō reira, ā, tēnā rā kōrua, ā, e te ua, ā, Tūmoana, ā, e te Wairere. Tēnā kōrua, kei te rongo kōrua i a māua? Ka pai. Tēnā kōrua. Ā, otirā, kia mōhio mai koutou e te whānau, ā, tētahi o ēnei raukura, e, ko, he teina nōku. Ā, kia mōhio hoki koutou, ko ia, ā, you know, i roto i te reo Pākehā e mea ana, the brains of the family. Nā reira, ko te ua tēnā. Oh, otirā, kua, kua piri mai anō tētahi raukura o te kōhanga reo e whai ana i tana tohu paerua, ā, ko Maumahara. Tēnā koe, Maumahara! Tēnā koe, nau mai, haramai, otirā koutou, nau mai, haere mai, piki mai ki tēnei pāhotanga i te pō nei. Ā, hei tīmatatanga pea ki tēnei uiui, tēnā whakamōhio mai, ko wai koutou, nō hea koutou, ā, he aha hoki te kaupapa ā, o ā koutou tohu paerua. Tīmata ana ki a koe, ā, maumahara. Kia ora e te whānau, uh, ko Maumahara Lewis Kātene Horsfall tōku ingoa. He uri tēnei, otirā he paruparu hoki tēnei nō ngā iwi huhua o Te Tai Rāwhiti. Uh, he hononga ōku ki ngā iwi katoa o te Rāwhiti, uh, i te taha o taku pāpā nō ngā moutere o Hawai'i, o Molokai nui a Hina hoki ahau. Uh, e whai ana au i taku tohu paerua, i taku Masters, i Te Whare Wānanga o Waikato i tēnei tau. Ngā mihi. Mm. Rawe, tēnā koe. Wairere ka whakawhiti ki a koe. Uh, ko wai koe, nō hea koe, he aha te kaupapa o tō tohu paerua? Ka pai. Kia ora, ko Wairere Oranga Whakapirita Marriage tōku ingoa. Taho tōku whaea, he whainga tēnei nō Rāhiri. Ko Whiria te paea, ko Te Riri, te kawa o Rāhiri te pā. ā, he Saraj, he Ruka, he Toi ahau nō tēnei pito o te ao, huri kau atu ki te taha o tōku pāpā, he uri tēnei nō Tūwhakairiora. Ā, ko Hikurangi te maunga, he herenga toto wōku ki Ngāti Porou, tae rawa atu ki Te Whānau a Apanui, ā, he Walker, he Walker, he Davies au nō tērā pito o te ao. Ā, ko te kaupapa e whai atu ana, ko te Tāhuhu Mātauranga Māori, taha o Te Wānanga o Raukawa. Kia ora. Rawe, tēnā koe, kei te tino mōhio au ki tō whānau, uh, me te aha, e, ō whanaunga i, i kura tahi mātou nā reira, tēnā koe, me wō rahi e kawe mai nei koe i te pō nei. Uh, tēnā, ka whakawhiti atu ki a koe Te Ua, ko wai koe, nō hea koe, he aha te kaupapa o tō tohu paerua? Tēnā tātou, ko Te Ua Kōnehunehu o Te Rangi Tumuana tōku ingoa, uh, he Tūhoe tēnei, he toa rangatira tēnei, he Pāniora engari, he Māori katoa katoa. Ā, i tēnei wā kei te au tohu paerua ki Te Whare Wānanga o Awanuiārangi, ā, e rangahau ana i ngā iwi taketake, Masters of Indigenous. Ngā mihi. Kāti, e, e mihi ana ki a, ki a koutou. Ā, kapi katoa te pō nei i te mana wahine. Ā, mōhio koe, Kia kaha mōhio koe, tāne me mā. pērā ka tika. Ā, hoi anō, ā, Koutou e, e, e whai nei te ara o te mātauranga me ngā kaupapa o koutou tohu paerua. He aha i whāia ai uh, e koutou uh, aua kaupapa ka mutu, uh, he aha hoki ngā painga ka kitea uh, e mātou, uh, ngā iwi, otirā uh, te rahi uh, o koutou wheinga uh, uh, i te whenua. Timata ki a koe, maumahara. Ā, e whai ana au i taku tohu paerua nā te mea, ā, e mōhio ana au he taumata anō ka taea e au te eke, ā, otirā, he nui, e mōhio ana au he nui aku, aku pūkenga kia koha anō ki te kōhanga reo, ā, me aku iwi katoa o Te Tairāwhiti. Nō reira, e tino hiahia ana au, ā, te aro ki te kōhanga reo, te kura kaupapa Māori me ngā āhuatanga katoa i whakawhenua i au, i, i āta morimori i au e wahine ai taku tū i tēnei ao. Koinā pea taku toha, uh, taku koha ki tēnei ao, a otirā ngā kaupapa i āta whāngai au, i āta whāngai i au, uh, ki ngā ki ngā hua me ngā huatanga pai o tēnei ao. Uh, koina te take e whai ana au i taku tohu uh, paerua. Mm, tēnā koe. Wairere, uh, kōrero mai, he aha, he aha koe i tīpako i tō kaupapa tohu paerua? Uh, kei te mōhio au, he nui, he maha ngā kaupapa ka taea. Heoi anō, he aha koe i kōwhiri i tō kaupapa ake? Um, mō te oranga tonutanga o te reo Māori, uh, mō te ahurea Māori, kia kore rawa e ngaro pera ki te moa. Um, He kitenga kānoi, he hokinga mahara ki ngā mātua tūpuna, rātou i riringi iho ko ngā kōrero tuku iho, ko ngā tāhuhu kōrero. I runga i tērā whakatupuranga, i tēnā whakatupuranga, tae rawa mai ki tēnei whakatupuranga, ka mutu a tōna wā ki ngā uri whakaeke. Nō reira, mō te oranga tonutanga o te reo Māori, mō ngā rākau, ka mutu mō tō tātou ahurea Māori. Āe. Tēnā koe. Te ua ka pēhea koe. He, he ā kei, oh, ki taku mātaki, i au i te kāinga ka mātaki au i a Te Ua, i ana akomanga, me te uaua hoki o ētahi o ngā kaupapa. Me he mea ko au, kua pirangi kē au te patu i ētahi, nā te kaikiri o ētahi kaupapa wānanga, nā te uaua me te taumaha o ētahi, nā reira, he aha koe i kōwhiri i tō tohu paerua hei kaupapa māu? Ā, e whakapono nui ana au ki te whakataukī mā te tiro whakamuri ka anga whakamua. Ka mutu hoki, ā, ko te mātauranga te tino taiaha tao i te, i te kaikiri. I ai anō. Um, nō reira, ki au nei, e kore au e taea te whawhai tēnei whawhai, mehemea kāore au te tino mōhio ki ngā hītori, ā, ki ēnei kupu Pākehā, Ina, nā te huhua o ngā kupu Pākehā ka whakamahia, engari ko te kaupapa, ko te kaikiri, koira noa iho. E āhua whakataiea ana i tēnei ao kaikiri. Ehara i te mea taiea tēnei ao, he mea tūkino, he mea patu, he mea turaki i tō tātou iwi ake. Ā, otirā, ko te mārama ki te kuare o ētahi. Te mea, ehara i a rātou te hē nā ō rātou tīpuna ēnei mahi. Ehara i a rātou te hē, ā, kāre, kāre i a rātou te waimaria ki te ako ki ngā mātauranga huhua o te ao Māori. Ā, nō reira, koira pea te āhua e whakatau nei au ki ēnei akoranga, i te mea e kitea mm. ahakoa he Pākehā, Ehara i te mea nā rātou tonu te toto i maringi, nā rātou tonu uh, ngā whawhai i whakatū i tutū ai te puehu. Nō reira, um, ko te mea nui ko te ako i ngā mātauranga me te whakakī i taku kete e pai ai taku whawhai. Te mea, ko tētahi mea hōhā rawa ki au, ko te, ko te tangata kōrero, ko te tangata patopato, heoi anō kāre ia i te paku mōhio ki te aha. Nō reira, ā, āhua tērā kōrero. Nō reira, koira taku hiahia kia, kia whai taunaki au, ā, kia pai ai taku kūkao, i ako au i ēnei mahi, ehara i te mea i kapo noa i te rangi, ā, me te mea kē he ako mai i ngā hautipua o taku ao mātauranga. Te mea i te wā nei ko a Linda Tuhiwai Smith tētahi o aku kaiako, nāna hoki taku ao o Te Aho Matua i, i poipoi, i whakaora, ā, ko Pou Temara, ko ko Mera Penehira, ko ēnei hautipua, Leonie Pihama, katoa rātou ka kuhu mai ki aku akoranga. Ā, ki au nei, kāre he hōnore i tū atu o tēnei. Kāre he waimaria i tū atu o tēnei, o te ako mai i ngā hautipua o te ao mātauranga Māori. Nō reira, ā, ko te mea kē, ko te ako i ngā mātauranga e whawhai, te whawhai kāre anō kia oti, kāre anō kia tau. Tēnā koe. Koinei au e kī nei, the brains of the family. Koia te roro o te whānau. Otirā, kei te mihi ahau ki tā koutou rangatahi. Mm. Uh, me te aha, he rangatahi. Kei te mōhio au ki ki ā koutou tuakana, he tuakana au ki tētahi, otirā, ā, kōrua atu te tokorua, kei te mōhio au ki ā kōrua tuakana, me tā kōrua pakeke. Nā reira, e tino mihi ana ahau ki tēnei āhuatanga a, a koutou, ā, e whai nei i te mātauranga i a koutou e rangatahi tonu ana. Ētahi o ā tātou hoa, nē, ētahi o ā tātou rangatahi he mea puta ki te inuinu, puta ki te kite ia i ngā hoa me te whakawhanaunga, ā, ka pērā pea koutou, heoi anō, kei konei koutou i te pō nei, i te mea e whai ana i te tohu paerua, he tino tohu tērā. Nā reira, e mihi ana ki tā koutou rangatahi. Otirā, koinei te huringa tau 40 o te kōhanga reo. Ā, he, he tau hou te tau, he tau makuru te tau. Mm. Otirā, ko taku pātai ki a koutou, ā, ngā rangatahi o tēnei pae i te pō nei, ki ō whakaaro he whai, e whai hua tonu ana te kaupapa o te kōhanga reo i ēnei rā nei, ā, he aha ai? Maumahara, ka timata pea ki a koe. Āe, e mea ana koe, ā, ki te kore ko te reo Māori me ngā tikanga Māori, otirā te kōhanga reo me te kura kaupapa Māori, ko kore nei au i tēnei wā nei. Nā te kōhanga reo me te kura kaupapa Māori ahau i, i aha, i i āta morimori, i āta whāngai ki ngā hua katoa o tēnei ao Māori. Nāna ahau i tangata ai, nāna hoki ahau i wahine ai i tēnei ao hurihuri nei. Ā, ko te tūmanako ia i au ka whakaputa pēpē, ā, ko rātou hoki Ka kuhu tōtika atu ki Te Kōhanga Reo me Te Kura Kaupapa Māori, kia noho hoki ērā kaupapa hei tūāpapa mō rātou, ā, hei tūāpapa hoki mō aku mokopuna tuarua, tuatoru, ā, aha ake rānei. Engari āe, e whai hua tonu ana Te Kōhanga Reo, ā, me ngā Kura Kaupapa Māori, Kura Aho Matua i tēnei ao nei, otirā i tēnei wā nei. I te mea, ki te kore ko ērā kaupapa, kua kore hoki tātou. Tātou katoa e hui tahi nei. Otirā rātou e, e mātaki mai ana i tēnei pāhotanga mataora. Uh, kua kore hoki te reo Māori e ora, otirā ā tātou tikanga Māori e ora. Uh, nō reira, e tino whakapono ana au ki tēnei kaupapa a tātou. Uh, mā tātou, uh, tātou e pikoko ana ki te reo, tātou e āta whāngai ana i te reo ki ā tātou tamariki me ā tātou mokopuna, mā tātou tēnei kaupapa Ā, hei te ākengokengo rā, ko taku manako ia ka ora rawa atu te reo me ā tātou tikanga. Nō reira, āe, e, e whakaae ana au ki tērā pātai, ā, e, e ora rawa atu ana te reo, ā, i roto i a tātou, ā, i a tātou ngāi pikoko, otirā ā tātou mokopuna anō hoki. Tēnā koe, tēnā koe Maumahara. Wairere, pēhea koe, he aha ō whakaaro? E, o, e whai hua tonu ana te kōhanga reo? Āe, kāore rānei, ā, he aha ai? Ā, ki te kōhanga reo, ko reira toku hā tuatahi, ko reira hoki te kākano, ā, I hakatō ki roto i au, te kākano o te reo Māori, te kākano o ngā pūrākau, te kākano o ngā pakiwaitara, tae rawa atu ki ngā mahi a Hine Rēhia, a Tāne Rore, he aha atu, he aha atu. Ko reira tōku hā tuatahi, ko reira hoki tōku hā whakamutunga. Um, kātahi ka rua e tuku ana ngā kōrero a maumahara, um, ki te kore rawa te kōhanga reo, te kura kaupapa Māori, tae rawa atu ki te wharekura oti atu i ngā whare wānanga, e kore rawa tātou e uiui tahi nei i tēnei, uh, tēnei wā pū anō. Nō reira, e mihi ana ki te ahurea Māori, e mihi ana ki ngā kōhanga reo, tae rawa atu ki ngā kura kaupapa Māori, ngā wharekura, um, oti atu i ngā whare wānanga Māori. Ai, nō reira, ai marika e tautoko atu ana i, i tō pātai. Mm. Tēnā koe. Te ua ka pēhea koe? Ā, ko te whakarāpopoto pea ko te ai. Ā, au ki te kōhanga reo, nō reira e kitea ana ngā hua, 40 tau, kua, kua kite i ngā hua i ia tau. Heoi, e kitea hoki ana te rerekē o ngā hua. Nō reira, i 40 tau i mua, ā, ko ngā whānau, ngā tino kaihautū o tēnei kaupapa, te hunga hīkaka, kāre ngā tamariki te mōhio i te aha rātou. Ko ngā whānau kē, ā, nā rātou ngā ara i, i tīpako, i, ā, i whakahaere mō ā rātou tamariki, ā, i tēnei wā nei e kite ana te hīkaka o te kuhu, ā, i ēnei tamariki ki ngā kōhanga, engari kāre i kite ana te tērā mātāpono o Te Aho Matua e mea ana ko te kāinga te kura tuatahi o, o te tamaiti. Nō reira, ko tāku pea ko te ai e ora pai ana te kōhanga reo, heoi anō, he taumaha hoki ngā mahi a ngā kōhanga reo i ēnei wā nei. I te mea, kua waiho mā mātou, mā tātou, te reo e ora ai, ngā tikanga e ora ai, te ahurea Māori mm. e ora. Hoi anō ka hoki ngā tamariki ki te kāinga, ka mutu kei te kāinga rātou te nuinga o te wā, ā, ko te reo e āhua tapepe ana, ko, te, ko ngā tikanga, kāre e tino kitea ana, ka mutu ko ngā waea te tino aronga o ēnei tamariki i ēnei wā. Ora. Nō reira, ki au nei, ai, e ora ana te kōhanga reo, heoi, ā, ko ngā, ko tā te kōhanga reo ināianei, he, e whakaputa i te wero ki a rātou whānau, ā, ki te kuhu, ki te hoki mai ki te kaupapa. Kāre, kāre he hua o te tuku i tō tamaiti ki te kaupapa, ā, ko koe kei tua atu o te kēti. Mm. E, e, e pōhiri ana tamaiti. Ai, kuhu koe ki tō ao Māori, heoi, ka noho ai ki tēnei ao tauiwi e, e karapoti nei i au. Nō reira, ai, kite ana ngā hua, rawa atu, heoi, ko tētahi mea pea ko te, ko te whāngai tonu i ngā tamariki o ngā kōhanga reo ki ngā kura Māori, ngā kura kaupapa Māori, ngā kura ā-iwi. Te mea, kei kora tonu te oranga tonutanga o te reo, maumau wā te, te tuku i tēnei ao Māori ki te tamaiti ka rima tau te pakeke, ka puta ki kura aunoa, ki kura auraki, ā, Te mea ka kore rātou e maumahara ki ēnei tikanga, ki ēnei kaupapa, kāre au te tino mahara ki taku ao kōhanga, kāre au te mōhio i a au i te wā kotahi taku tau, engari e mōhio ana au ki te kore taua wā e kore au e whakaaro pēnei, e ako pēnei. Ka mutu, e kitea ana a, ki te whare wānanga te hiahia o Māori kē atu ki ēnei mātauranga i waimarie mātou te whiwhi. I te mea, ki a mātou he mātauranga noa, engari ki a rātou he taonga. Kāre rātou i waimaria ki ēnei. Koirā pea tētahi mea me whakawhanake, nō reira, āe, he engari e āhei ana kia puawai ngā hua maha, kia ora rawa atu ai tēnei kaupapa. Ka mutu, ngā kaupapa whakarauora reo, whakarauora tikanga, whakahoki mai te ahurea Māori hei ahurea matua mō Aotearoa whānui. Āhua taumaha tērā. Kua, kua, kua tino tika uh, te whakatauākī a tō a tuahine nei, ko koe te, te roro o te whānau, tō tuakana nei, a, te ua. A, ka mutu, ko taku kōrero a, ki aku mātua, i taku kōhanga reo, me nui kē atu tō aroha ki te reo, tēnā i tō mataku i te hapa. Ā, ko ētahi o tātou ā, whānau, e mataku rawa atu ana i te hapa, ā, mā te aroha taura here tāngaengae ki ngā tamariki. tērā mataku e patu. Maumahara, i kōrero rā koe mō tō Tairāwhititanga, mō, i tipu rā koe i ngā wānanga o Te Waihīrere, i ngā rekereke o ō kuia, ka peka atu koe ki te whare wānanga, ko te ao tūroa, ko te ao whānui, ka tuwhera ngā wānanga o te ao whānui ki a koe. He aha ngā painga? Ko te mea he raru tēnei o te ao Māori, ka noho taiapa, ka noho kōpā. He aha ngā painga o te puta e rongo ai koe i ngā wānanga o te ao, ka mutu he aha hoki ngā hua ka whakahokia mai e koe ki te kāinga? He āhua uaua i te mea i au e tipu ana ko ngā akoranga o te kāinga te mea nui, nē. Ā, ko mm. ngā āhuatanga i Tairāwhiti ai au, i Tairāwhiti ai tāua, ā, koina te mea nui, nē. Engari, ā, i au ka puta, ka haere ki te whare wānanga i tino hiahia au ki te ako i ngā mātauranga o, o iwi kē atu. Ā, ko ērā mātauranga katoa, kua āta whāngai, kua āta whakawhānui ake i taku kete mātauranga. Ko ērā mātauranga kua whakahokia e au ki te kāinga, ki ngā iwi o te kāinga, ki taku whānau o te kāinga, ā, kia tipu matomato anō ai a te puna mātauranga kei roto i ō tātou, i ō tāua iwi ā, o te mm. kāinga. Ā, ahakoa pea te uaua, he tino pai ki au ngā mātauranga kua, kua kapohia, kua akona e au i a au i te whare wānanga nei. Ā, ko tētahi mea nui ko te, ko te, ko te āta whakawātea i te hinengaro, e pai ai te kapo i ētahi mm. atu anō mātauranga, kia whakauru i tērā, i ērā mātauranga ki taku kete mātauranga, kia whakahoki ki te kāinga. Engari ko taku mea nui, ko, ko te tiki, ko te kimikimi mātauranga, uh, e, e pai ake ai taku titiro ki te ao, e pai ake ai taku titiro ki taku ao Māori, kia whakahoki anō i, i ērā mātauranga ki te kāinga, kia whāngai anō i taku iwi, e tipu matomato anō ai a taku iwi me aku irāmutu, um, karekau aku tamariki i tēnei wā nei, engari a, a tōna wā pea ka whāngai hoki i ērā mātauranga uh, ki aku tamariki, ki aku mokopuna anō hoki. Um, Engari koina ngā painga o te noho tawhiti i te kāinga. Ko te kapo mātauranga me te whakahoki i ērā mātauranga, i ērā rerekētanga ki te kāinga, kia āta, kia whakawhānui ake i, i te puna mātauranga me te puna mōhio, ā, kei waenganui, ā, i taku iwi o, o Rongowhakaata, o Te Whānau-a-Kai, o Ngāti Porou anō hoki. Ā, āe. Rawe, tēnā koe. Uh, Wairere, he aha pea ngā uaua uh, ki a koe? Kua kōrero a Maumahara mō ngā painga o te noho tawhiti i te kāinga, arā, ko te kapo i ngā mātauranga hou me te mm. whakahoki ki te kāinga e, e nui ake ai te, te puna mātauranga o te katoa. Heoi anō, he aha ki a koe ētahi o ngā uaua, uh, ngā pierenuku o te noho tawhiti ā, i te kāinga me te, me te whakakuhu i a koe anō ki te ao whare wānanga. Aue, kei hea kē a Wairere? Well, tau, taumaha rawa taua pātai. Ai, te taumaha rawa. Kua, kua oma. Te ua, te ua he mea ako koe mai i te kāinga, nā reira. Anei he pātai ki a Te Ua. Te Ua, A koe i tipu i te whānau o ngā Tūmoana. Kua hau ō koutou rongo ki te ao, kāore he, he kākahu paruparu, kāore i kitea i te ao, ā, mōu ake. Ā, he aha ō wawata, ō moemoeā mōu anō, ā, ka mutu, ā, ko koe pea te āpōpōtanga o aua moemoeā, he aha hoki, ā, hei tautoko i a koe kia pai ai tō kōkiri tonu i taua ara? Ā, ko tētahi moemoeā nui āku, ko te whakatū i tētahi whare wānanga mō Hoani Waititi tonu. Ā, i te mea, āe he, he whare wānanga Māori, heoi anō ehara i te whare wānanga whai tonu i ngā mātāpono o Te Aho Matua, o Te Korowai, o Te Whāriki. Ā, kei a rātou tonu, ā, ā rātou ake mātāpono, ka mutu e mihi ana ki ērā mātāpono. Heoi, ā, ka puta ana ēnei tamariki. kua ako noa i ēnei mātauranga o te korowai o te whāriki ka mutu o te aho matua, ka āhua wehi, ka āhua, ka āhua whakamā ki te kuhu ki ēnei whare wānanga. I, i taku akomanga uh, tau 13, he toko toru mātou i te 16 kua uru ki te whare wānanga. Ētahi i uru, engari i, i, i wehi rawa i tēnei ao, i tēnei ao rerekē, i tēnei ao, i tēnei mirumuru kāre anō rātou kia kuhu. Nō reira, ko tāku he, he whakatū tētahi whare wānanga e kuhu tonu ai ngā, ngā raukura uh, ki ngā māta, mātauranga, ki ngā mātāpono tonu o Te Aho Matua. Uh, ka mutu, whānau, tuatahi, koira te kaitautoko nui rawa atu, ā, ko ngā akoranga i puta i te kōhanga reo, i te aho matua, i te kura kaupapa Māori, i te wharekura. Ka mutu, ko, te, ko taku hāpori, whānui tonu. Me te mea hoki ko te whakapono, tētahi kaitautoko nui. Mehemea kāre koe i te whakapono ki a koe anō ki ō mātauranga, ka mutu ki tō ao Māori, ā, ka kore koe e koke whakamua. Nō reira, ko te, ko te mea ki, ko te whakapono tētahi mea e tino, e āwangawanga tonu nei au. I te mea, ā, ka kuhu ana ki ēnei akoranga, ko ētahi kupu kāre au te paku mōhio ki ngā whakamārama. I te mea, ehara i te kupu nō tōku ao ake, nō tōku reo ake. Heoi, ka puta ana ngā whakamārama, ā, ka mārakerake te kite, oh, ehara i te mea he kupu, ā, he kaupapa rerekē, he kupu noa mō te kaupapa ōrite. Kua ako au i ngā kupu maha rawa atu mō tēnei mea te kaikiri, pēnei me te assimilation, imperialism, colonisation, ēnei kupu katoa, engari ko tōna tino uho, ā, ko tā te Pākehā whakawaimeha i ngā tikanga i te reo, i ngā mātauranga o te Māori. Nō reira, um, tērā pea ko te, ko te wetewete i, nei, i ēnei kupu e pai ai tā te Māori ki te ehara i te mea wehi, ehara i te mea e, e whakamataku nei i a koe. Mea ko mm. tētahi raru nui o ēnei whawhai, whawhai tonu nei tātou, kāre mātou te mōhio ki te whakakupu i o mātou whakaaro. Te mea kāre i te mm. Māori ēnei kupu anuanu. Mm. Ehara te reo Māori i te reo Māori anuanu i te reo uh, tūkino. E ngana tonu ana tātou te hanga i ētahi kupu kohukohu. Uh, ki au nei, ko ēnei kupu mō te kaikiri, he kupu kohukohu. Nō reira, uh, i taku akoranga, ko tētahi mea i tino kī nei rātou, we are giving you the tools to articulate your thoughts, to, articulate, to articulate your feelings. Nō reira, i te ao Māori, kāre mātou i te, kāre tātou i te mōhio uh, ki te whakakupu i ēnei whakaaro, i ēnei kare ā-roto, i te mea kāre i te Māori ēnei kupu anuanu, ēnei kupu uh, tūkino tangata, ēnei kupu, uh, e tohu ana, e whakaatu ana i tō tātou hītori, i ngā pakanga nui e tae ai tātou ki tēnei ao, ā, e whakarauora ana i ngā tikanga Māori, te reo Māori, te mea koira te tino kaupapa o te kōhanga reo, nē, ko te whakarauora. Heoi anō, mehemea kāre ēnei hītori i tū ake, kāre he take o te whakarauora i te paku aha, ko te, ko te mea kē, ko te whakawhanake. Nō reira, ko tāku mea, ko tāku tino wawata, ko te whakarauora tuatahi, ka mutu ko te whakawhanake. Nō reira, ko te decolonize, koira te kupu nui, decolonize, koe ka mutu ana te decolonize me indigenize, ne? Kāre he mm. te tango i ēnei, i ēnei mātauranga, i ēnei uh, mātāpono o te Pākehā, mehemea kāre tonu tātou i te whakaū anō i tā te Māori. Koira pea, ahua uaua, engari mā te whakapono pea e tutuki ai. Tēnā koe te ua, otirā, uh, tēnā koutou wairere nau mai hoki mai, uh, i āhua ngaro koe, uh, i tētahi anō pae ipurangi pea koe e rere ana, heoi anō ka hoki mai anō. Ā, kua pau katoa te wā ki a tātou i tēnei wā, ā, i tēnei pō heoi anō, e mihi nui ana ki a koutou, tuatahi i tā koutou kaha ki te whai tohu paerua, tuarua i tā koutou rangatahi, tuatoru i tā koutou whai, ā, me te, ā, yeah, whai i te tū a te wahine, ā, me te whai i ngā mātauranga e ora ai. Kaua ko koutou anake, engari ko wō whānau, ko wō hapū me tō, me wā koutou iwi anō hoki. Nā reira, ā, tēnā koutou, tēnā koutou, ā, i tā koutou kawe mai, i ā koutou nui, i ā koutou rahi, i ā koutou wehi, me ā koutou whakamataku i te rangi. Ā, kei aku manu pīrere, kei aku manu kura, aku manu whititua, tēnā koutou, Tēnā koutou, otirā tēnā koutou katoa. Uh, e te whānau, kia mōhio mai koutou, kotahi anō te uh, kaiwhiwhi karahipi tohu paerua, kāore i whai wāhi mai ki tō tātou uiui i te pō nei, uh, ko Hinewai Pō, Pōmare tēnā. Heoi anō, ko whakaritea mai e Hinewai tētahi kiriata, uh, hei mātakitaki mā tātou. Nā reira, mutu ana tēnei, ka tahuri atu tātou ki te mātaki, i te kiriata a Hinewai, ā, mutu ana tērā, ka whakawhiti tōtika atu tātou, ā, ki wā tāua māmā ki a Te Āwhina. Nā reira, e te whānau, ū tonu mai. Nō reira. Oh, aue, aue, aue. Te Āwhina. Tino tere koutou. Yeah. Kia kaua e pōkai kaha. There's a video playing somewhere. Um, Engari, kei a koutou te wā kia rite, kia hoki te kāmera ki a koutou, ā, tīmata. Aroha mai, I just had to do the intro for the video. It's gonna be here somewhere, but it's kei a koutou. Anei. Anei. Ngā raki katoa kei te mihi. Aoraki, raki roa, raki roa. Ngā raki roa, ngā raki katoa. Tēnei au e mihi ana. Kia koutou ka maunga rangatira, Raki nui toko harua te pō. Mahatua ngā raki katoa, Kātahu waitaha, Ka tima koe e piri ana, E kapua kei runga i a rangi Whakarewa, whakarewa, Ka tīkiri o te moana e, e. Aoraki, raki roa, Raki rua, raki roa, Ngā raki katoa kei te mihi. Aoraki, raki roa, Raki rua, raki roa, Ngā raki katoa Kei te mihi. Ngā raki katoa kei te mihi. Ā, ngā pīpī pīwari o tō tātou pō tēnā kōrua, otirā māmā te āwhina mō tō kaha ki te tautoko i wō pīpī tēnā koe. Ā, kua oti te wā ki a koutou i te pō nei e te whānau, ā, kia kaha te pōhiri, kia kaha te mihi, ā, ki wā tātou kaiwaiata, kaiwhakangahau o te pō nei, inā rā, kua tino roa rātou, nē? Āe, tēnā koutou, kua tino roa tēnei tokotoru, ā, e ngahau ana i a tātou, otirā e tatari ana kia mutu ngā uiui, kia mutu ngā, ngā kiriata o ngā tohu paetahi, ā, nā reira, kotiro mā e ngā pīwari ātaahua, tēnā kōrua, otirā māmā te āwhina. Tēnā rawa atu koe. Pō mārie, pō mārie koutou. Pō mārie, ka kite. E te whānau, ko tae tātou ki te houmi o tēnei pāhotanga mataora i te pō nei. Ah, me te nui hoki o ngā kai o roto. Ai, me te nui hoki o ngā kai, me te maha hoki o ngā kai o roto i tō tātou pāhotanga i te pō nei. Heoi anō, i mua i tō tātou tuku i a koutou, kua tae mai, ā, me kī, Te, te whetū pīataata o, o Matariki, o, o tō tātou pāhotanga mataora, tō tātou pāhotanga Matariki i te pō nei, ā, ko Doctor Lily Fraser tōna ingoa. He raukura o te kōhanga reo, otirā he raukura ā, o, e, tino whakahīhī ana ahau. Ā, i tēnei auntie, oku ko Auntie Lily ki au, heoi anō e mā, mōhiotia whānuitia ana ia e Tākuta Lily Fraser, he raukura o Te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi, otirā, ā, he tākuta ki Turuki, atu i te taitonga o Tāmaki Makaurau. Nā reira, ā, Auntie Lily, tēnā koe! Tēnā koe, Makaira. Kare au te mōhio mehemea me Auntie, me Tākuta, me Doctor, heoi anō, ā, tēnā koe mōu i, i whai wā ki te noho tahi mai ki a māua ko Rānira i te pō nei, me tō manawaroa hoki ki te tatari. Ā, āe, e tino mihi ana ki, ki a koe me ō mahi nui i ngā tau e rima kua pahure ake nei i te wā o te mate kōwhiori, ā, tō kaha tiaki i ngā whānau ā, moutere, ngā whānau Māori, ahakoa te tangata, ahakoa tōna tangenga mai, ā, ko koe tēnā ka kaha tiaki, ahakoa te aha. Ā, āe, tēnā koe. Tēnā whakamōhio mai ko wai koe, nō hea koe, ā, he aha hoki ō mahi? O, tēnā kōrua, ā, oh, kei te rongo? Ai, pai tērā. Ā, ā, pai ake, kei runga noa atu ko te, te ingoa auntie ki au, o ngā ingoa katoa, nō reira e mihi ana ki a koe, ā, koe anō ki te whānau, ā, te āwhina koutou mā, ā, e waiata ana mō tōku maunga, tōku mauka, ko Aoraki tēnā, he uri ahau nō Kāi Tahu, ā, nō Kāti Ruahikihiki, nō Kāti Huirapa, ā, ki Otepoti, ā, engari, ā, ahakoa i whānau mai au i Te Waipounamu, i neke atu au ki Te Ika-a-Māui, i tipu ake, ā, ki Tāmaki Makaurau, ā, i haere au ki te kōhanga reo o Waiatarau, ā, ko tētahi o ngā kōhanga reo tuatahi, ā, i te tau 82, ā, heoi anō, ā, i, i puta au i te wharekura o Hoani Waititi, ā, mō ngā, ngā, ngā wā o te, te kura tuarua. Ā, kātahi, kore, ko au tērā, āe. Mm, tēnā koe. Um, Aunty Lily, tēnā kōrero mai, he aha pea, he aha pea tō mahi matua i, i ngā tau e toru e whā kua hipa ake nei? Mōhio ana au, kāre e kore, kua tino hōhā tō kōrero mō te mate kōwhiori. Uh, kāre e kore, koinei te kaupapa hei kōrero māu ia te rā, ia te rā. Heoi anō, uh, ā-tākuta Māori nei, he aha, he aha te mahi nui ā, i waenga i, i ngā mahi mate korona, ā, ā-tākuta Māori nei, he aha, te, he aha tō akiaki nui ki ngā whānau Māori i tēnei wā ā, o te mate kowheori? Āe. Ko taku mahi nui, ā, te āta kōrero, āta wetewete, kia whai wāhi a te iwi Māori, ahakoa ko wai i kōrero au, nā tō pāpā anō i whakarite, ā, kia kōrero au ki ngā kōhanga reo maha, huri mm. noa i te motu, ngā mm. kura kaupapa Māori, ā, he mahi nui, he mahi rawe tērā ki au, ā, nō te mea i tino rongo au i ngā āwangawanga a te mataku, a ngā ērā āhuatanga katoa, mō te māuiuitanga, mō te uh, wero ārai hoki, uh, e rua ngā kaupapa nui, e, he maha ngā tangata e noho ana ki tētahi, ki tērā atu taha rānei o te taiapa. Uh, mm. Nō reira, ki a au, ā, he mea rawe, he mea pai te kōrero, te āta wānanga kia whai wāhi ngā tangata ki te rongo i ētahi kōrero mai tētahi tākuta Māori. Nō reira, ā, ahakoa i ētahi wiki i zui au ia te pō, ia te pō, ā, engari i te mutunga iho ko te whāinga nui kia ora ai tātou, kia kaua e, e waiho i ētahi e āwangawanga ana, e raru ana ki te taha. Nō reira, ā, koirā te mea nui ki a au, ā, kia whai wāhi te iwi ki te, ki te kōrero, ki te whakarongo, ā, ki te pātai i ngā pātai kei, kei a rātou. Mm. Nā, e, ā, e Auntie Lily, ā, Me mihi rā a koe i, i whai wāhi ki ngā kōhanga reo. Inā hoki i whakaturengia kia whai wero kano ārai ngā kaiako, kaimahi katoa i roto i ngā kaupapa mātauranga. He nui i taua taiapa i kōrero rā koe me te. māharahara nui ka pakaru pea te taiapa i te nui o te tāngata. Ā, nō reira e mihi ana ki a koe i, i, i whakangāwari pea ā, i te heke o ētahi i taua taiapa, ā, e ora tonu nei te kaupapa. Engari e mōhio nei tātou kāore anō te mate kia wehe, ā, kāore anō hoki tēnei āhuatanga o te kowhiori kia oti. Ā, he ngāngara hou kei mua i te aroaro. He aha ngā kitenga ōu, ā, mō ngā ono marama, mō te kotahi tau kei mua i te aroaro, hei whakamataaratanga, hei whakaarotanga mā tātou? Āe, ā, i ēnei wiki tērā pea e rua, toru kua pahure, ā, kua pahū te whru ki waenganui i a tātou, ā, nō reira, ki tūruki tonu e puku mahi ana a mātou, e hia kē rau ngā tangata e haere mai ana ia rā, ia rā, e māuiui rawa ana i te whru. Nō reira, he akiaki anō ki a koutou, ahakoa kua whiwhi koe i tō kano ārai ā, mā te Karauna, me whakaaro nui koe ki te, ki te ā, kano ārai ā, whru, ā, nō te mea, i te rā nei, to, i tēnei rā tonu i kite au wētahi ā, rangatahi ā, e māuiui rawa ana te, te, te ā, kirikā teitei rawa, ānini te upoko, ā, kotahi wiki, atu i te kotahi wiki e noho ana ki te kāinga, noho wehe ana. Nō reira, ā, nō te mea kua tūwhera anō ngā kēti o te motu, ā, kua rere mai ērā ā, huaketo ā-hou, ā, kāre anō kia rere mō ngā tau e rua, ā, nō reira, ā, kua kite mātou i tērā ā, maunga nui kua tau mai, ā, me te mea kei te piki anō te mate karauna. Ā, kua kite mātou i te rauna tuarua o te Omicron, ā, ko ētahi o ngā kaimahi ā, i māuiui i te tīmatanga, ā, kātahi kei te māuiui anō i tēnei wā. Mō te nuinga, ā, kāre pērā rawa te kaha o te māuiui, engari, ā, ko te raru, ā, me noho tonu ki te kāinga ērā ture katoa, ā, kia haumaru ai te hāpori. Ā, nō reira, ā, kia anga whakamua, ā, ko te tino hiahia kia hoki ki ngā mahi, ā, pērā i, i te tirohanga i ngā ū, ā, te mahi i ngā ā, kano ārai tamariki, ā, ērā mahi nui, ā, kia kaua e mate tātou i te mate pukupuku, ā, me ērā atu momo māuiuitanga atu i te mate karauna. Ā, nō reira, he mahi nui tērā, ā, kia, kia eke anō ki tērā taumata pai. Mm. Tēnā koe, tēnā koe i ērā whakautu. Uh, otirā, koinei pea tētahi o ngā pātai whakamutunga e mārama ana ahau he, he tangata, he wahine tino puku mahi koe, uh, me te aha kāre kore, kua, kua puta anō koe āpōpō uh, ki te whakaora tāngata, ki te mm. whāngai rongoā, ki te whāngai kōrero. Nā reira, ko taku pātai ki a koe, ki ō whakaaro, i hāpaitia koe ā, me ō mahi tākuta e ngā mātāpono i akongia e koe ki te kōhanga reo me te kura kaupapa, ā, ko ngā mātāpono e kōrero nei au ko ā, te taha whānau, ko te, ko te ako ki te kōrero, aua, aua mātāpono katoa me te pupuru ki te mauri o te, o te mana Māori. Ēnei mea katoa, ki ō whakaaro, he mea hāpai i a koe i roto i wō mahi? Āe. Ā, i te wā i te kura au, ā, me kī ko au, ko taku mahi he, he momo māmā ahau, ko te whaea o ngā teina. Ā, koirā te mahi pai ki a au, ko koe tētahi, i hari haere au i a koe, i a koe e pēpi ana. Engari, he, he mea nui tērā o te kura kaupapa o te kōhanga reo, arā, ko te noho tahi o te tuakana me te teina, me te tiaki i a rātou anō. Ā, nō reira, ko tērā taha o te manaakitanga, kāre koe te aro whāiti ki ōu ake mahi, ki tō ake reanga, engari ka titiro whakararo, whakarunga hoki. Ā, he mahi nui tērā o te tākuta. Me kaua koe e whakaaro mōu ake, engari ā, i te rā nei ahakoa ā, te maha, te roa o te tatari o ngā tāngata, ā, ko taku tino hiahia ki te āwhina tonu, ā, kia, kia tutuki pai tērā mahi. Ā, nō reira, ki a au he, he mea nui tērā. Ko tērā atu taha, ko te taha wairua. Ā, he āhuatanga ā, nui tērā ki roto i ngā kura Māori. Ā, nō reira, nā tōku, ā, nā taku, o aku akoranga i te kura pērā i ko Papa Hohepa Delamere tētahi o ngā kaiako hauora me kī i te wā mm. i te kura ahau. Ā, i ako mātou i tērā atu āhuatanga o te tangata, arā, tē taea te waiho i te taha wairua ki te taha. Nō reira, he mea nui tērā ki Tūruki, ā, kia whai wāhi mātou ki te, ā, ki te hāpai, ki te whakaora i te taha wairua hoki. Nō reira, koirā he, he whakaaro Māori tērā, ā, nō reira mēnā ka tipu ake koe ki runga i te marae, i waenganui i ngā tangata Māori, kāre e kore ka rongo koe ā, i tērā taha wairua. Ā, katahi i te wā ka tau mai tētahi tangata ki a koe mā te karakia, ā, mā te rongo, ā, ka, ka mōhio koe ā, e, e, e raru ana te taha wairua. Mm, tēnā koe. Nā, taku pātai whakamutunga. Tahi, whakamutunga rawa atu, pono, ki taurangi atu ana ki a koe, whakamutunga rawa atu. Uh, tahi anō ka puta i ngā pae karere o te motu, uh, kua iti ake te puna uh, tamariki e tukuna ana mai te kōhanga reo ki te kura kaupapa. Mutu ana i te kōhanga reo, ka haere tōtika atu ki te kura auraki. Nā, he whakatau tēnei uh, o ngā mātua, me taku pirangi ki te mōhio ki ō whakaaro. He aha pea, he aha pea ki ō whakaaro te take e pēnei ana, uh, e, he aha pea te take e tukuna ana ngā mātua wā rātou tamariki mai te kohanga ki te kura auraki, ka tahi, ka rua, he aha ō kupu akiaki ā, mō ngā mātua e whakaaro ana ki te tuku i wā rātou tamariki ki te kohanga reo me te kura kaupapa Māori? Kei te maumahara ahau i te wā i tukuna atu taku māmā i a au ā, ki te wharekura o Hoani Waititi. Ā, me te kōrero mai ā, o ētahi o ngā mātua o aku hoa o i aua rā, ā, me te kōrero ā, ka tino raru ō tamariki. Ā, nō te mea, ā, kāre he, kāre he hua o tērā momo akoranga. Ā, ka, ka pēhea rā ō tamariki e haere ki te whare wānanga mēnā ka whai atu i te kura kaupapa Māori i te wharekura. Ā, nō reira, ki au he wero nui tērā, koirā tētahi o ngā take i whiriwhiri au kia whai atu i te huarahi o te tākuta. Nā runga anō i te mōhio, ā, e ai ki ētahi ara hei runga noa atu, he uaua rawa atu tērā ara, ā, mā, mā te tangata. Nō reira i whiriwhiri au i tērā kia whakaatu ki te iwi, ā, te pai o te kura kaupapa Māori, te kaha uh, o ngā kaupapa, ngā, ngā mea ka ako koe i reira. Uh, nō reira, kei te rongo au, uh, ko ōku hoa tonu tērā, ngā hoa i tipu ake i te ao auraki, ehara ko ngā hoa o te kura kaupapa, engari ko rātou, kei te mataku tonu rātou uh, ki te ki te kounga o, o te mātauranga, o, o ngā mea ka ako ki te kura kaupapa Māori. Uh, nō reira, ki au, uh, ehara i te mātauranga Pākehā nei te tino whāinga. Ahakoa ka whiwhi koe i tērā, engari ki a au ko te tino whāinga ko tō reo, ko tō Māoritanga, ko tō whakapono ki a koe anō kia tū māia, kia tū kaha hei Māori i te ao hurihuri. Ā, ki a au koirā te tino whāinga. Ā, ērā atu marautanga pērā ki te, ā, te reo Pākehā, te tuhituhi, te aha rānei, ki a au, arā, ahakoa ka, te aha, ka ako koe i ērā. Engari, ka pēhea rā tō reo mēnā ka haere koe ki te kura auraki. Ā, nō reira, ā, koirā he, he mea nui tērā mō taku tamāhine, ā, kei tētahi kura ā-iwi a ia. Ā, ki au nei i te mutunga iho, koirā te mea nui, ā, kia ako ia, kia tū i tētahi ā, wahine Māori e, e tū whakahīhī ana ki tōna Māoritanga. Mm. Rawe, tēnā koe. Otirā, Aunty, uh, mō, mō te whakawātea i a koe anō, uh, mō tō pukumahi me tō whakapeto ngoi hei oranga tonutanga mō te ao Māori, kāore i tua atu i a koe. Kāore i tua atu i ō pukenga. Ā, me te aha, kia mōhio mai koe Rānera, he nui, ā, kua, kua tino waimarie ahau i te puna, ā, auntie, uncles, ā, i Hoani Waititi. koinei, koinei noa iho tētahi, otirā koinei pea tētahi o ngā tino tauira ā, o, o, o te raukura. Ā, otirā, Auntie Lily, tēnā koe, tēnā rawa atu koe me ō mahi, ā, kua, kua mutu ā, te wā ki a tātou i te pō nei, kāre, kāre kore tāria te wā, ā, ka hui tahi anō ai tātou ā tērā tau pea. Ā, heoi anō, mō tēnei wā tonu, ā, noho ora mai i raro tonu i ngā manaakitanga o te wā, tēnā rawa atu koe. Tēnā rawa atu koe, Lily. Kāti e te iwi, ā, kua eke nei ā, tātou ā, ki te ā, mutunga o tō tātou pō. Ā, tētahi pō piki, heke, tītaha engari kua eke ā, i runga i te rangatira o ngā manu pīrere, ā, kua tohia ā, ki ngā tohu, ka mutu, ā, kua ū ā, tēnei waka ki uta. Kia tahuri atu rā, ā, māua, otirā tātou, ā, ki ā, tō tātou tangata whakangahau, whakamirimiri i ō koutou ā, hoi taringa, ā, ki a Jessie, māna tā tātou waiata whakamutunga. Noho ora mai e te whānau. Nō reira, mauria mai, ka tamariki. Ki te kōhanga reo. Kua tupu rā e i oranga o te iwi Māori. Ko te matua i te rangi, Hei ārahi te kohanga. Nō reira mauria mai ngā tamariki ki te kohanga reo. Reira mauria mai ngā tamariki ki te kōhanga reo. Pōmarie te whānau. E te iwi.